Ia. Soifua manuia i lenei vaega o le afiafi i le faafogafoga foi a si o tatou atunuu. Ia, ou te talitonu e le masani ona tatou talanoa i lenei ituaiga taimi faapenei, lea ua i a 18 minute e tea ai le itula e 9 i Samoa nei i lona aso Faraile, aso 21 o le masina lenei o Fepuari, i lenei foi masina lona lua o lenei tausaga. Ia o lea e pepe le tausaga, ia o lea e pepe le tausaga. A o le tulaga i le faafofoga a le atunuu, ia e aso atu vai malu i puega ona o le tuai ona tatou talanoa, ae i ai le talitonuga, e le umi, ou te iloa a umi le talanoaga lea, pe na o se 5 minute i le 10 minute, ona e i ai isi vaega taua e manaomia ona faailoa, ia aua foi o tatou supporters pei ona i ai. Ia ma logo ai foi le atunuu aua ua tuufesili po o fea le mea ua alu ai kota lenei afiafi. Faafetai auala eseese o le Atua, ia mafai ona tatou feiloai, ia vaavaai atu foi o lo o manuia lava le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, ae le gata i lea, ia o Samoa nei, e ui ina louloua le tau ma tulaga faaletonu, ia ae i ai le talitonuga o lo o manuia mea uma i si o tatou atunuu. Ia, o faamaisega foi ma faamafanafanaga i nai o tatou aiga, uo ma paaga ua a foi nei ua faapea ona afea le malaga a le maliu ma le oti, ia, o lo o faapea ona faatasi mai lenei afiafi, ia i ai faamafanafanaga a le Atua i aiga e pei ona faapea foi ona motusia le mafutaga pe le mamae, ia ma se foi e pele i lenei soifuaga. Ia, a o le taunuuga lava lea o tatou. Ae momoli le agaga faafetai i le moatoga e mafai ona faaauau le tatou talanoaga e ui ina tuai. Ia, faafetai tele Lupe Matasila ma le tatou kamupani o le moatoga, aemaise o le faletua ia Fuimaono Sufali, ia e tusa ai foi ma le faaauau pea ona o tatou galulue faatasi, ia, i lenei vaitau. Ia, o le tulaga e pei ona i ai lenei afiafi, ua tuai le tatou talanoaga aua e talitonu e lafo lava le avanoa ona o le taimi lenei, o le taimi lenei pei lava o si ou uso ia Manatu Lelei, ia o le taimi lenei e tele ina fai ai ana polokalame, ia ae aso atu vai malu puega i le uso, ia ona o le tulaga ua ou faaaogaina le 10 minute lea, ia aua le logo foi o si a tatou atunuu e tusa ai ma lenei afiafi. O le, e le i atoa se afa itula talu ona o matou toai taunuu i le matou fale, faatoa uma mai le feiloaiga ma le tamaitai loia, ioe, i le Ofisa o Loia o Iuni Sapolu, ia po o Unasa Iuni Sapolu, po o le Sapolu, Sapolu Law Firm, ia e pei ona i ai. Ia, e tusa lava o le mataupu e pei ona i ai, i tulaga i fetusiaiga ma tulaga i nisi o vaega o lo o faapea ona agiga i luga o upega ma i luga o le api o foliga, ia, i luga o upega tafailagi. Ioe, o lea la, ia, mo le silafia e si o tatou atunuu, ia, o lea faatoa maea nei mai lava i le atoa se afa itula talu ona o matou toai taunuu mai i lo matou fale, ia, sa faapea ona talanoa i le tamaitai loia, ia, e uiga foi i le mataupu e pei ona tuuaia ai ia ma agiga i luga o le ea tulaga i le mataupu foi pei ona mataupu lava lea ma le kamupani vaalele. Ia e le toe oo la i ai se faamatalaga, o lea ua i lima o lau loia ia le tulaga i mataupu nei. Na tuai mai le tamaitai loia, sa feagai foi ma nisi o faatalanoaga i le falepuipui Tanumalala, ia pei o le tulaga lea sa faapea ona tu mai ai le ma appointment i le afiafi nei i le 7. Ia, seia oo mai lava na oo i le taimi o le tatou polokalame, ia, a o lea faatoa uma mai. Ia, mo le silafia la le tatou atunuu, ia, la ua, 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 ua tuu atu i tatou loia, ia, po o lau loia foi, ia le tulaga foi o le mataupu e pei ona ou aafia ai, ia, po o le a se tulaga faaletulafono i ai, ua uma foi ona ou logo i mea uma, ia, ma o se agaga fiafia, faafetai, momoli le agaga faafetai i le tinā, o te tautinā foi i le tinā foi ia Unasa Iuni Sapolu, o ia o se tamaitai loia iloga i galuega tau faamasinoga, ia ua iloga foi lona sao i le tele o mataupu eseese faaletulafono. Ia e faafetai i le faaavanoa o lona taimi taua, ia lea ua mafai ona maua ai se feiloaiga i lenei afiafi. Ia ma o le tulaga lena e pei ona i ai. O le a mafai ona logo le tatou atunuu i nisi o vaega, ia pe a faapea lava ona maua se fesootaiga foi po o le a nisi vaega, a ua umauma ona faaoo i ai tulaga i lau mataupu i le va ai ma le kamupani vaalele. Ia, ae o nisi nei o vaega e ao ona fia faailoa atu, manu o lea ua, o le fono a le tatou FAST supporters i le Aso Sa nei 23 i Niu Sila. 23 o Fepuari i le 4 i le afiafi. Ioe. Ia, i o le, o le nofoaga e fai ai, o le Oats Club o Tahuhu. A, logo, o outou uma e laka i le nofoaga lea. A, outou uma e lata i le nofoaga lea. O i le fono lea, o le a fai ai ma le resitala. Ioe, le resitala lea e pei ona resitala ai sui lagolago. E le o ni sui tauva, sui lagolago mo le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a, pei ona i ai le faamoemoe lea i le Aso Sa o le vaiaso lenei, a, talaatu taeao, aso 23 o Fepuari i le 4 i le afiafi. A, ia, aua ne i galo ia te oe, $20 lau resitala, pei ona faailoa mai e le tatou Taitaifono i lana itulau, o le atunuu lava na e te nofo ai, o le $20 foi lena a le atunuu lena e totogi ai lau resitala. Lona uiga, $20 Niu Sila lau resitala. Ia, ona mafai loa lea ona resitala oe o se sui lagolago. Ua i ai foi ma le avanoa ia te oe e mafai ona faaleo ai ou lagona, o sou finagalo i totonu o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ina ia mafai ona i ai sou sao, ia a o i ai nisi o mataupu faatalanoaina e le tatou Vaega Faaupufai. $20 Niu Sila lau resitala, aua ne i galo ia te oe, o le nofoaga e toe faailoa atu, Oats Club, o Tahuhu, nofoaga lakapi. Ia ua pei lava lau talanoa na ou oo atu i ina i na mea. Ioe, a o le tulaga lena i le faafofoga a le atunuu, agai ane i ai, po o fea, a faapea e te latalata le nofoaga lea, Oats Club, aua ne i galo ia te oe, susu ane ma tala ane aao, ia e lululima ma nisi foi o tatou au supporters, ia ma totogi lau resitala, ma resitala lou suafa, e avea ai oe ma sui lagolago sapota a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, o le tulaga lena. Ae ua a i ai nisi o le atunuu ua tago foi ia mai ia te au le tulaga a ua oo le talanoa, ma na ua oo ai ma ou faalogologo ai i le talanoa foi a se tasi foi o tamalii faasalalau, o lana foi lea galuega o lo o fai, a e fai foi lana ia podcast, a ae ua oo lana talanoa foi lea, ua te i lava lea ua talanoa fua i le mataupu e uiga ia te au. Ioe. Ia, ua te i lava lea ua talanoa fua i lau mataupu. A, ua te i lava lea ua pei ua fai lau mataupu foi lele o se mea ua ui mai ma se tau faaleaga. A, ia isi au faasalalau, ia, pei ua fai lau mataupu ma mea ua ui mai ma se tau faaleaga. A, ia, o le uiga o lau tala lea e fai atu, a na faapea na mafai ona e sau i luma e faamalamalama le tele o tuuaiga a, o, e pei ona i ai, ia ae Sionopoa, e o le eseesega la na o mea. A, e ke mafai ona e talanoa ia te au, a, ae le mafai ona e talanoa i tuuaiga ia e tutupu atu e faasino ia te oe ma nisi o lou aiga i tuuaiga lava lea o lo o agiga i luga o le ea, a, e uiga i le maliu ai o le tamaitiiti le o ituau. A, i lau la tuualalo, aua la ne i e toe talanoa ia te au, leaga e le i mafai ona e sau e faamalamalama i le atunuu tulaga i tuuaiga ia o lo o aafia ai lou uso i Samoa nei. O le tulaga lena. A, lau tuualalo ma lata ita fautuaga, aua ne i toe talanoa fua le isi polokalame i le isi polokalame. A, afai o lau mea foi lea e le fai, ia e tutusa lava taua i ta mea ia e fai. A, a, e tutusa, ae aua ne i sau e taumafai e faaaoga fua lou aafiaga ma le tulaga i le matou mataupu ma le Samoa Airways e fai ai se mea foi lele e ui mai ai le tau faaleaga. A, e ui mai le tau faaleaga. Ma e i le tulaga foi i le au tusitala ma i latou o lo o ua faasalalau pea ma aumai i se tulaga foi lele ua tasi lava lau mate, tasi lau vaai i le mea lea, ua le aumaia i se agaga mama, a ua aumai i se agaga foi lele o le tau faaleaga. Ioe, tau faaleaga. Ia, ou te le leaga ai. Ou te le leaga ai. A, e le taimi ou leaga ai. Ae ana faapea i le alii faasalalau lea, ana faapea na mafai ona e sau i luma e te talanoa i le atunuu e uiga i le maliu a Tuau ma le sootaga le pei ona tapisa ai le atunuu. A, ona tapisa ai lua upega tafailagi, ma e sau e kilia le igoa o lou uso i luga o upega tafailagi. Ua leva na, ua leva la ona ou fai atu, e taga ona e talanoa ia te au. A o le le mafai ona e sau e te talanoa i le mea lea, ae te oso e te talanoa ia te au i le matou mataupu ma le kamupani vaalele, leai la. Aua e toe talanoa ia te au. A, alu e vaai ni au mea e te talanoa ai. Ioe, mea na na e talanoa ai foi poloka mo mea o tagata e comment atu. Ona e a? E te palaai e te vaai i tala a tagata. E te palaai e te tilotilo i ai. Ioe, tulaga lena. Aua ne i faia lau mataupu ma mea foi lele e tau faaui mai se tau faaleaga. Ioe, aua ne i faia, e le toe oo sau talanoaga i le mataupu lea ma le Samoa Airways, lea ua i lima o lau loia. Lea ua uma ona tuu atu i lima o lau loia, ma o le a tilotilo i ai i le faagasologa o lea mataupu. Ae o le, o lou nofo o oe ia ma e talanoa mai ai, ae tutusa ta mea ia e fai ta te talatalanoa faapea. Leai, ou te leai atu. Ioe, tutusa le faamalu lea ta te i ai, a, lea ta te i lalo o le kamupani e tasi, leai ou te leai atu, ou te le manao ai. Aua ne i e toe talanoa. A, leai se feau e talanoa ai fua ia te au. Ioe, leai se feau. A na faapea na tele lou fatu, e sau e talanoa mai e faamalamalama le aafiaga o lou uso lea, lea na agiga solo mai luga o upega tafailagi i le mataupu lea le maliu atuau, ua lelei. Ae na agiga atu loa le mea na, toe puna mai lau polokalame, ua poloka comment, o i ina la, na ou iloa ai, e laitiiti lava lou fatu. Ioe, e te le mafaia ni mea faapea, ni tuuaiga faapea. Ae aua la e te sau e faaaoga fua ma taumafai e faaleaga ai fua au i au talanoaga. Ioe, i te i ua faaau atu le maka o le au, a, ia ae leai se agaga ia te au. Ioe, oe o le faleata, o au o le faleata, a, ta te tasi i lalo o le faamalu lea e tasi. A, ou te le manao ou te toe talanoa fua ia te au ma lau mataupu. Ioe, aua ne i e toe talanoa ia te au faamolemole si ou uso lea, le pea maulu, ioe, na ou faaaloalogia lava lou tulaga o oe o se uso matua. Ioe, ese lou fiafia i le amataga o ta polokalame ma mea faapena. Ae peitai, na e talanoa loa i se uiga foi lea e taumafai e faaleaga ai au i pei o lou aafiaga i i lea ua ou fai atu i le afiafi nei o le upu tuusao, e leai la sau feau e talanoa ia te au i le mea lena. Leai se feau. Ioe, tulaga foi i le aumai soo i luga i le au tusitala o le mea lea, lea ua fai atu, ia, oh, tasi lava le auga ma le faamoemoe o le tou mea lea e fai o le tau faaleaga. Tau faaleaga. Tau faaleaga. Ioe, tau faaleaga le tou mea lea e fai. Ah, ia, o lau tala lena. Ah, ua taimi lava ou te tautala ai i mea ia ou te, ah, lea ou te nofonofo ia te outou ia le au, ah, le au tusitala ia lea tatou na tatou galulue faatasi ma, ah, ia, o le mea lena lea ou te popole ai. Aua tou te lalafi. Aua ne i outou lalafi mai ai ia te au, lea ua toe oo uma mai ai ia te au le faufauga ma le mea lea e taumafai e faataamilomilo mai. Ioe. Ea, ua kiga tou loto i le tou vaai mai ua tu le fale o le, a, ua tu le fale o le, o Kota ina ua alofagia e tagata. A, mai le fia tausaga o tou galulue ma avea outou o ni tusikala, na alolofa nisi e fai ni mea tou te misi, misi. Leaga o le tagata ua alofagia e le Atua, e auala mai ai faamanuiaga, e tauala mai i tagata eseese. Ioe, aua tou taumafai e fai se mea foi gale, a, lea ua pei ona fai atu ou te le toe talanoa le mataupu ma le kamupani vaalele, lea ua i lima o lau loia, lea faatoa foi mai ai nei. Ia, sa faaavanoa lava le taimi o le tamaitai loia, ae ua ou manatua le afiafi lenei, aua lava ne i toe fia talanoa se isi, a, se tagata foi lele e le i mafai ona sau e faamalamalama se mea ma talanoa i le atunuu, ia te au ma lau mataupu. Ioe, taatia mai lau mataupu ia. A loka mau e leoleo, ua i pe loka e leoleo. Ioe, la ua uma ona tuu atu i loia. Ioe, la ua uma ona tuu atu i lau loia, tulaga i le mataupu atoa lenei, o le tulaga lena. Ae leai lava ma se mea la lea na sau fua le se talanoa foi. Alu le tagata ia e tilotilo po o mafai ona faia se mea. Ioe, ua ana mafai ona sau tama le alii faasalalau lea e tali mai i tuuaiga ia e fai solo i luga o le ea i aafiaga o lona uso o le mataupu lea. Lelei. A sopoga, ia la e oso la e te talanoa ia te au ma taumafai e fai mai se faaleaga. A, ae se le tulaga na, e la u le faaoa le taimi o nisi o uso o latou taimi polokalame nei, ae momoli lava le agaga faafetai i lau tapuaiga, uo ma paaga, tusitusi mai ma faamanuia mai. Faafetai tele lava mai le taele o lou lenei foi faatauvaa, ou te molimoli atu le agaga faafetai ma le agaga o le faamalo. Faafetai i tou tusitusiga, faafetai i mea uma o na outou faufautua mai ai ma faamalosi. Ia, lea lava ou te mafanafana au ia, e leai se mea o faapopoleina ai. Ia, tuu mai loa i ai ua uma ona vaai le tamaitai loia, faatoa maua sona avanoa. Ia, lea la ua faapea ai loa ona leai ma se mea o popole ai. Lea ou te iloa o lo o faatasi mai le Agaga Paia o le Atua. Ae o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu, agalelei le Atua i faiga malologa o lenei afiafi. Talitonu, faatoa tatou talanoa lelei taeao pe a maua so tatou avanoa i se taimi taeao. Ia, ona fai foi lea o tatou tala masani ma o tatou tala malie, ae manuteleina ia malologa a le atunuu i lenei afiafi, manuteleina foi ia galuega o feagai ma si o tatou atunuu o lo o i ai galuega i lenei taimi. Ia faamanuia foi le Atua ia te outou o lo o ita mai ia te au. Ia matuai tuu e le Atua faamanuiaga i luga o outou ulu, ia faapea ona manuia outou aiga, manuia outou fanau. Ia, le mamalu o nai au uo ma paaga, faamagalo se leo o le auauna ua sii i lenei afiafi, ia o le agaga lava ia mafai ona tatou femalamalamaai e tusa ai ma mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu. Ae o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu, faafetai tele lava mo mea uma, faafetai le tou agalelei, faafetai le tou loto alofa, faafetai foi le tou foai ma le loto malie atoatoa. Ioe, o le tulaga lena i lenei afiafi, faamanuia tele le Atua, ae mo lenei taimi, faasoifua ia, manuia le po.